nih, Tat, kita nggak boleh sujon dulu, Tat. Emang kotak amal itu bilangnya subuh. Subuh. Kan subuh kan? Iya, subuh. Tapi gue yakin bukan Gibran pelakunya. Tapi ada Bram situ. Kata warga yang lihat tuh di musola ada Bram. Iya, soalnya kan gua nggak dikasih tahu juga, bukan lihat langsung kan. Gua sih nggak mungkin lah. Jadi ada warga ngasih tau ke saya nih, ada orang main kotak amal, tapi otomatis ada dia juga nih. Iya. Tapi nggak tahu nih siapa yang main, apakah emang dia Bram atau yang lain gitu pelakunya kan. Kalau emang bener-bener si Bram, ya kita harus jelasin nih si Bram nih, Iya. kenapa dia bisa maling kotak amal. Tapi kalau bukan Bram, jangan seujun dulu kan gitu. Iya, kalau dulu pasti lah. Orangnya kali ya. Jadi kita gimana nih? Kita harus ke musola cek. Ayo dah, boleh dah. Ya kan? Cek dulu. Udah. Tapi kalau sama lu gimana nih, Bram? Kalau gue, ya gue siap tanggung jawab ya kan. Itu amal. Siap ya, tanggung jawab ya. Iya, gua Tapi juga kalau nggak siap. tanggung jawab, Hah? siap. Siap Kita bawa lah. ke sono. Iya betul. Yang berwajib ya. Hah, berwajib. Iya, kalau lu nggak tanggung jawab gimana? Kalau misalnya itu benar lu yang ngambil, kalau Iya. lu nggak ngambil ya udah. Ya udah. Jadi lu sabar Aman. aja, iya. Jadi tenang hati lu. Iya, siap. Ayo dah. Udah kita lanjut. Ini lu ke musola lah. Musola aja. Iya. Ya udah. Aduh, gua baru pulang. Mak gua, bokap gua nggak ngenalin gua. Hah? Mentang-mentang rambut gua gondrong apa ya? Ya Allah, sampai gua diusir lagi. Aduh, gua mau cukur gua kagak ada duit lagi dah. Aduh, sampai gua diusir lagi ya kan. Ya, rambut gondrong banget sampai gua nggak dikenalin orang tua. Aduh, udahlah, gua di sini aja dah gua. Aduh, mak. Beo, tuh. Beo. Itu beo. Beo. Astagfirullahaladzim lu. Iya. Cebean. Iya. Lu nggak hargain gua lu. Hah? Lu nggak hargain gua, lu lagi cewek. Cantik. Ini kan lagi birahi. Coba kasih kesempatan lu. Nah, yaudah. Udah. Samperin. Nah, itu. Amerika. Ini sih nggak diambil. Jaga jarak. Juga, kata lu jaga jarak. Ih, rambut tuh keren. Wih, gila. Rumah Romi nggak pegang-pegang. Rumah Romi lu bukan pegang-pegang. Aduh, dia beli. Cewek juga jangan pegang lu. Tanya namanya dong. Tanya aja mau cuci tangan. Kenceng ngomongnya. Nomor WA. Nomor WA. Namanya siapa? Guna. Guna. Guna ya. Guna. Wih, dijilap kan nih lu, usah-usah lu. Kaleng. Kucing aja. Iya. Kan sedih banget ya. Jomblo, Ses. Itu kenalan. Jomblo. Jangan sentuh-sentuh. Ngomong aja hangat. Ngomong hangat. Kenalan. Gini gua marah. Jackson. Iya. Oh, Jackson. Boleh. Alek. Oh, Alek. Jelek, jelek. Ini satu lagi, Neng. Satu lagi, Neng. Tat, boleh Tat, lu nggak kenalan Tat. Tat, Kenapa kenalan pulang malam-malam? Udah malam-malam. Hah? Ngapain nggak pokoknya pulang? Abis dari Amerika diusir sama ibu. Amerika. Waduh, mantap. Ini siapa nih? Baris. Situ. Nama gua Akin. Gimana sih? Ini Pak. Aduh, tadi. Lu kemana aja lu kan gondrongan kan? Gua habis dari Amerika gua habis nonton weekend. Sampai rambut gua panjang begini. Jangan nggak pernah kelihatan sebulan ya. Enggak, kita udah lama gak ketemu gondrongan lu. Iya, makanya gua panjangin rambut. Sampai lu dikata cewek. Aduh. Masa lu nggak ngenalin suara gua sih tadi? Wah, gua sudah kendor. Coba ngomong kayak cewek. Hah? Ngomong kayak cewek. Mana kau kagak bisa lah gua. Tadi apa? Hah? Tadi apa? Bisa. Emang tadi gua kagak. Si Bram udah nafsu banget. Gua kenalan. Makanya kawin. Malam, taunya hakim. Aduh. Bilangnya gede banget ya. Ah, makanya kalau udah gede nikah, ayo kalau nggak lu ikut gua dah ke Amerika. Oh, jauhnya saya mau ilmu. Kita nonton rock and roll, bos. Ya, Tadinya kalau lu cewek, gua mau ngajakin Bram sama lu ke Baba. Langsung nikahin. Taunya laki. Langsung nikahin. Iya. Kalau itu cewek, gua ajak lu berdua ke Baba. Bapak cerita. Hah? Ngapain? Nikah lah berdua. Langsung nikahin. Langsung lah. Aduh, agak. Mata dia, lu yang dong. cowok sama cowok sih. Iya juga. Kan gua bilang kalau lu cewek, ya kan ternyata lu laki. Lu salah gaul kali. Lu kan dulu kan boy band. Ngapa jadi rock and roll? Hah? Iya, soalnya di Amerika kebanyakan rock and roll, Bos. Rock and roll. Gitu. Kacau. Dulu main TikTok kan ya jadi rock and roll. Eh Kayak kebanyakan makan keju nih. Aduh. Lu lupa sama singkong. Hah? Inget gua singkong, tapi kebanyakan keju gua. Ini kan singkong macam dia lupa, Jen. Muncul. Makanya. Tahu yang muncul. Kamu udah ketemu bokap lu belum? Udah gua diusir gua, bokap gua kaget. Jadi Makanya lu cukur rambut dulu. Kagak ada duitnya. Ini kita kalau musolanya kapan nih? Oh, iya. Kampung kita ada kejadian. Kejadian apa? Kotak amal hilang nih. Kotak amal. Nih Ustadz lagi nyari nih. Pas ada dia nih. Wah, lu kali lu. Jangan Bang. gue dulu. Ada dia. Aduh. Mungkin bukan dia yang ngali, tapi ada dia. Coba sini tangannya gua cium. Ya, bawa duit. Mata duitan dulu ya. Aduh. Jangan ini nih, dia nih tadi. Kurang di sini, kurang. Iya. Lah gua. Dia kan baru nyampe. Gua baru nyampe dari Amerika gua. Aja lu ini. Apa? Lu musola dulu tidur. Sini sini lupa. Lah, gua juga tahu musola kagak. Masa gua ke musola? Lu lupa lu. Lupa Wah, sombong gua. amat. Ada ikut lah biar tahu dah. Ya udah yuk. Ayo dah, ke sana. Ayo. Ah, gimana sih Bram? Nah, ini kamu Rock and roll, bos. Boy band. Coba mana rambut lu? Ya, begitu. Ya, new wig ya. Oh, rock and roll, bos. Wah, jadi nggak boleh nang Nggak botak lagi dah gini. Rock and roll. Biar begini Bram. Ini bang, bang, begini aja deh. Ya, ya, ya. Nah.